Perkenalkan, saya perawat Ayunda yang akan merawat ibu pada pagi hari ini. Iya. Boleh saya tahu nama ibu siapa? Bu Sri Wahyuni. Oh iya, ibu senang dipanggil siapa ya? Sri aja, Mbak. Oke, Ibu Sri, umur ibu berapa? 43 tahun. Kalau alamat tempat tinggal ibu di mana ya? Perumahan Bumi Rejo J12. Baiklah ibu, bagaimana keadaan ibu saat ini? Apa keluhan ibu yang ibu rasakan? Sedang tidak baik. Saya sedang batuk. Saya susah keluar, Mbak. Tidak selera makan sejak 1 hari yang lalu. Apakah ibu kesulitan untuk menelan? Iya. Ya, ibu. Sudah berapa hari ibu merasakan keluhan ini? 1 hari yang lalu. Baiklah ibu, jika tidak keberatan saya akan mulai melakukan tindakan kepada ibu, yaitu TTV, cek suhu, dan nadi. Apakah ibu bersedia? Bersedia, Mbak. Silakan. Baiklah ibu, saya akan mengambil alat terlebih dahulu. Iya. Permisi ya bu. Iya, Mbak. Tekanan darah ibu 100/70. Iya, Mbak. Saya akan mengecek suhu dan nadi ibu ya. Iya. Ibu bisa meletakkan ini di ketiak ibu dulu. Iya. Permisi ibu. Baik, sudah ibu. Nadi ibu 70 kali per menit. Permisi ibu. Suhu ibu normal. Ibu mengatakan jika ibu mengalami batuk dan susah mengeluarkan dahak, apa betul ibu? Iya, Mbak. Baiklah, jika begitu saya akan melakukan tindakan latihan batuk efektif yang bertujuan untuk mengurangi atau mengeluarkan sekret pada tenggorokan ibu. Apakah ibu bersedia? Bersedia. Baiklah ibu, saya contohkan terlebih dahulu bagaimana melakukan batuk efektif. Iya.
Pertama-tama tangan kanan ibu diletakkan di dada, lalu tangan kiri ibu di perut seperti ini. Lalu ibu tarik nafas dan dihembuskan melewati mulut, dilakukan sebanyak 5 kali, dan yang terakhir dibatukkan. Apakah ibu paham dengan yang saya jelaskan? Paham. Gitu. Sebelum kita mulai, saya akan mengambil alat terlebih dahulu ya ibu. Iya, Mbak. Apakah ibu bisa duduk? Saya bantu. Bisa. Ibu bisa bersandar di sini. Gini. Ya. Permisi ya ibu. Maskernya bisa dilepas terlebih dahulu. Tangan kanan ibu di sini. Ibu bisa mengikuti saya. Tarik nafas, hembuskan lewat mulut. Tarik nafas lagi, hembuskan lewat mulut. Tarik nafas lagi, hembuskan lewat mulut. Tarik nafas lagi, hembuskan lewat mulut. Tarik nafas lagi bu. Ibu bisa batukkan di sini. Permisi bu. Ibu bisa minum air hangat terlebih dahulu. Permisi ya bu. Setelah itu, jika ibu tidak nafsu makan karena batuk dan sakit saat menelan, ibu bisa mengganti nasi dengan bubur dan ditambahkan dengan kuah sayur ya ibu. Iya, Mbak. Ibu juga bisa mengonsumsi suplemen makanan agar berat badan ibu tidak turun. Apakah ibu mengerti? Mengerti. Ibu bagaimana setelah dilakukan tindakan batuk efektif? Agak sedikit lega, Mbak. Agak enakan sekarang. Oh ya ibu, jika nanti saya butuh ibu bisa memanggil saya di ruang perawat ya. Iya, Mbak. Saya pamit terlebih dahulu. Terima kasih banyak. Ya, sama-sama ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.